Army Warrior ne goal kat kai ze nta tat lamui. Alia bambe zene Kaukang, ui lia bambe zene Zeme Warrior. Ngau bang ngau si mak bi da. Ngai kesang sui mi ba stand ga sa. Zoom te bi ya ran ran. Antawan samsang la rei, semi final first match, Kaukang versus Zeme Warrior. Zeme Warrior ne goal kat kai ze lamui. Half time pat ziu da, first half ka pat ziu da. Tewchi sang la rei Kaukang gu stopper peu ne head tung to dai na. Ngau si mak bi leu da se du. Teyang dai da Kaukang bau ne ball. Good, good. Tawan samsang la rei. Te chang wang dai ta dang kang. Tai da. Tok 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 se. Lui ta chala rei, Kaukang me gie be da, tik pe zene Zeme Warrior. Goal zene, Zeme Warrior ne goal kat kai ze lamui. First half pe merei, pat zi gu da. Piem leine haimena like tew ai lau. Rose, say hi. Hi. Kantaban sam ze la rei chuna Zeme Warrior hang through chance ngau lamui. Tewchi kesang hang na kia tewchi sang la rei. Ye mi leine like tew ai lau. Good, good. Hang dai da ball. मैं फील्ड में नहीं जा सकता भाई। Good, good, good. Team up. Bro, I am in the field. और अंदर तो नहीं जा सकता भाई।